Efesu 4 verse 29. Makungabi nalivile liphuma emlonyeni lelibolile. Makungabi nalivile liphuma emlonyeni lelibolile. Leliphuma emlonyeni, liphuma emlonyeni, liphuma emlonyeni wenu. Leliphuma emlonyeni, liphuma emlonyeni, liphuma emlonyeni wenu. Makungabi nakuthuka lokuphuma emlonyeni ngoba kubolile. Makungabi namangala phuma emlonyeni ngoba bolile. Lokuphuma emlonyeni, kuphuma emlonyeni, kuphuma emlonyeni wenu. Lokuphuma emlonyeni, kuphuma emlonyeni, kuphuma emlonyeni wenu. Makungabi nakunqada lokuphuma emlonyeni ngoba kubolile. Makungabi namangala phuma emlonyeni ngoba bolile. Lokuphuma emlonyeni, kuphuma emlonyeni, kuphuma emlonyeni wenu. Lokuphuma emlonyeni, kuphuma emlonyeni, kuphuma emlonyeni wenu. Makungabi nalivile liphuma emlonyeni lelibolile. Leliphuma emlonyeni, liphuma emlonyeni, liphuma emlonyeni wenu. Leliphuma emlonyeni, liphuma emlonyeni, liphuma emlonyeni wenu. Makungabi namangala phuma emlonyeni ngoba bolile. Makungabi nekuthuka lokuphuma emlonyeni ngoba kubolile. Lokuphuma emlonyeni, kuphuma emlonyeni, kuphuma emlonyeni wenu. Lokuphuma emlonyeni, kuphuma emlonyeni, kuphuma emlonyeni wenu. Makungabi nakunqada lokuphuma emlonyeni ngoba kubolile. Makungabi namangala phuma emlonyeni ngoba bolile. Lokuphuma emlonyeni, kuphuma emlonyeni, kuphuma emlonyeni wenu. Lokuphuma emlonyeni, kuphuma emlonyeni, kuphuma emlonyeni wenu.